Bakunze ibiganiro bya Radio Mega Times FM, reka nongere ndabaramutse, ndababwira ko igihe cy'isaha 6 zirenze 10:00 ngaha muri studio za Radio Mega Times FM, akaba ari umwanya wo gukurikirana amakuru, nayo tukaba tuyashikirizwa na mugenzi wacu Ciza Jean. Ndakuramukize Ciza, nongera ndaguha ikaze muri ano makuru. Ndakuramukije Dismas, ndabaramukije namwe inshuti bakunzi b'isamize Mega Times FM, nongera ndabahaye ikaze mu makuru yo kwa 24 Ndamukiza 2020, nayo akaba agizwe n'ingingo nkuru nkuru zikurikira: Ishirahamwe ryo gutumanatumanako amakuru mu Burundi Econet Leo, kuri uyu wa 23 Ndamukiza 2020 ryaraye ritanze ibikoresho biciye 100 miliyoni. Ishirahamwe ryo guhingura ibinyobwa Brarudi rikaba ryatanze indobo 1000 hamwe n'amasabune 10,000. Ivyo byose bikaba vyatanzwe mu ntumbero yo kwirinda ikiza ruhanyanganda coronavirus. Mu gihe twimirije kwinjira mu bihe vy'amatora, abanyepolitike ndetse n'abitoza ku biti vyabo barahamagarirwa kubahiriza agateka k'abana mu bihe vy'amatora. Mu buhinga bw'ivyuma turiko dufashwa na mugenzi wacu Bigirimana Armeri, ugiye kubashikiriza amakuru akaba ari Jean Ciza. Mu kanya ido nido. Ngwino muri sanze muri Radio Magara Times FM. Ndasubiye kubaramutsa, reka amakuru yacu tuyahere hano iwacu. Abenegihugu bo muri komine Bugarama, zone Magara, barasaba ko bogarukirwa ko mu bihe bitoroshe barimwo, aho batewe n'amazi. Bagira ko basaba ko ubushikiranganji bujejwe kugwanya ibiza n'isibe ko bwobashika ko mu bihe bitoroshe barimwo mu ntumbero yo kugwanya ca kiza ruhonyanganda coronavirus. Twese hamwe duhamagarirwa gukaraba n'amazi meza n'isabune kenshi gashoboka ku munsi, kugira ngo bikunde twirinde ico kiza, no kwirinda guhoberana no guhana iminwe. Aho twashoboye guca twasanze umugambi wo kugwiza amazi yo gukaraba abenegihugu baravyitabiriye cyane. Reka amakuru yacu tuyabandanirize mu yavugwa mu bushikiranganji. Ishirahamwe ryo gutumanatumanako amakuru mu Burundi Econet Leo, kuri uyu wa kane igerekezo rya 23 ukwezi kwa kane 2020 ryaraye ritanze ibikoresho biciye 100 miliyoni. N'ishirahamwe rihingura ibinyobwa rikaba ryashoboye gutanga indobo 1000 hamwe n'amasabune angana 10,000. Ivyo byose bikaba vyatanzwe mu ntumbero yo kurinda ikiza ruhonyanganda coronavirus, bikaba vyakiriwe n'umushikiranganji w'amagara y'abantu. Muri ivyo bikoresho vyatanzwe hakaba harimwo ivyo gufasha abagwayi ba coronavirus batakibasha guhema neza. Ishirahamwe Econet Leo rikaba ryemereye kuriha ico bita flotte umugwi w'abakora ujejwe gutabara vyihuta, kugira ngo baze baravugana hagati yabo bitagoranye mu kiringo c'amezi 3. Umushikiranganji w'amagara y'abantu Tade Ndikumana akaba yakengurukiye iryo shirahamwe. Tumutege yompi. Turashima cyane yuko ari ishyirahamwe ryo mu Burundi bumvise akamo twabateye, kandi tukaba twabonye yuko babishizemwo umwete, na cyane cyane ko byari byihutirwa. Rero icyo twavuga ni uko n'andi mashyirahamwe boshigikira leta, kuko cyane cyane yuko bakorera ngaha mu Burundi kandi ari Abarundi nka twebwe. Ni byiza rero yuko dufashanya tutarindi biva hanze, kandi turabishima cyane. Yanavuze yuko kugira ngo abaganga bagume bakurikirana ababa baragiye hamwe n'ababo twatoye kw'irya ngwara, babikore neza bahanahana amakuru bitagoranye. Mu gihe twimirije kwinjira mu bihe vy'amatora, abanyepolitike n'abazitoza ku biti vyabo barahamagarirwa kubahiriza agateka k'abana mu bihe vy'amatora. Umushikiranganji Martin Nivyimana akaba yabasavye gutegura imyiyamamazo bisunze agateka k'umwana. Reka tumutege amatwi. Ubwacu nka CNDH turabona yuko gukoresha umwana mu bihe vya politike, mu bihe abantu baba bahanganye kubera inyungu za politike, umuntu agakoresha umwana, uwo mwana ashobora kugirirwa nabi n'abakeba b'uwo yamukoresheje, bamwitiranya n'umunyamugambwe kubera imvugo iba yakoreshejwe canke kubera inyungu za politike zitandukanye. Aha rero tukibutsa abanyepolitike yuko imbere yo kuba abanyepolitike n'abavyeyi n'Abarundi, ko bokingira abo bana naho bataba bafise abavyeyi canke ababakurikirana, bakamenya yuko bonyene ubwabo nk'abanyepolitike ari abavyeyi. Aha ni naho amakuru twabateguriye agarukiye. Reka dushimire uruganda rwa Radio Magatamza FM go rwatorokanije ano makuru. Dushimire mwebwe mwese mwarimu yateze yompi. Sinokwibagira gushimira mugenzi wanje Bigirimana Armeri yarari mu buhinga bw'ivyuma. Jean Ciza nje yabashikirije. Mugire Imana aho muri hose. Ngwino muri sanze muri Radio Magara Times FM.